Joseph and Lizelle Safanta, Edgar Gatus, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lynn, Rodinel and Carlota Manlutak, Rimar and Mariel Laika Manlutak, Edwin and Teresita Saraza, Sunny and Grace Gasa, Centro Purok Dos, Barangay San Miguel, Lito and Mercy David, Carolina Manava, Jess and Meli Rosariano, Johnny and Juanita Manyalak, Peña family, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Poyawan, Jimmy and Lou David, Maricris Palad, Cheryl Ann Kapati, Mon and May Tingson, Shanika and Rance Steven, Juanito and Aurora Sunglao, Emiliano and Fe Singson, Benedict, Ann Sahagun, Maxi and Brent, Gilbert and Len Gaza, Lay, Angelo, Belia Chris, Cor and Ashley Sunglao, Clarice De Leon, Jean Rose Datu, Dabu Narido family, Micah Ponyo, Maricris Palad, Avelina Salonga, Adolfo Garcia, Kevin Yabut, Raul and Lucy Calma, Edison Calma, John Nicole Santos, Corazon Evangelista, Sunny and Rima Mercene. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene and Perdi Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Sangrila Gilas, Francelen Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Raymar and Ralph Manlutak, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Hasmin and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escota, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica, Princess and Rodolfo Santos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, BM Tonton Torres, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Marcelina, Deomar, Ivy Santos, Ashley Jinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Rueso, Kevin Abarrientos, Catherine Abarrientos, Eliezer Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malvar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Hener Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Cuico, Romeo and Roa Manlutak, Abreta, Mariel Laika and Raymal Manlutak, May and Oliver Liangco, Marcia Hiao, John Sebastian, Kim Jacob Soriano, Ofelia Mendoza, Elmer, Cherry, Garrett and O'Neil Ocampo, Frances Joy Ocampo, Edis and Concha Malig, Jaylin Malig, Kenneth and Mary Joy Sandigan, Jomar and Casey Malig Sadi, Randall and Princess Williams, Mercedes Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Elmer Heroso, Maria Catherine Nulud, Vanessa Dizon, Enrico Madamba, Menando Priscilas, Clarissa Clemente, Edward Payumo, Ira Mata. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francis Kiambao, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Selma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Bedrijo, Nenita Cangco, Jun Sarmiento, Evangeline Santos, Eli and Arvin Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, George Torres, John Ryle Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remigio Serrano, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Florentino Reyes Jr., Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Tarok, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenio Hinco, Josie Hinco, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emmy Nunag, Billie Jean Pineda, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lusung, Sining Tarok, Leonardo Magtoto, Gabriel Rajonisa, Eda Baleti, Angelita Dabu, Alona Pablo, Baby Batak, Demetrio Sarmiento Jr., Kali Dennis Lamera, Irene Kiambao, Ray Cortez, Fe Kailao, Marilyn Raimundo, at Nerissa Manalili. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, minsan pa, e ta pu siguru sumawang ganakan la at panalangin ding kekatamung miangubie. Anggang ala na la king bie tamu, bahagi la pa rin ning pusu tamu, ning kuwentu tamu king bie, ing sablang bahagi kekatamu, uling minsan megi lang parti na ning bie tamu. Tahimik tala pung pasibayung ganakan at panalangin. O Dios a Ibpa mi, gaganakan mi la minsan pa ding sablang kapatad ming miangubie, ding pengari mi, ring kapatad mi, ring kamag-anak mi, ring malapit karing pusu mi, at ding sablang meangu na bie. Panalangin mi la, O Ginu. Maniwala kami anggang ala na lu, daramdaman da ke pa. Pwede mi lang pakisabian, pwede ming payabut karela ing laman na ning pusu mi, ing agaganaka mi la, ing panalangin mi la, ing patawaran mi la ring kasalanan da, at manyad keng tawad karela. Ing kaya pu ing Ginu, isipan ming mas daramdaman da kami ngening e mi no abe at e mi no akakit. Mas malapit la kekami ngening e mi no akakasalamuha keti king bie. Mas mabie la king pusu mi reng kapatad ming miangubie. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi para karela. Minsan o datang ing aldo, ikami man pu mangailangan keng panalangin para karing kapatad ming malakwan, para karing kapatad ming mabie pa. Anyang ini gagawan mi na ing papil mi, ing obligasyun ming panalangin la ring kekaming miangubie, ba mung pakiramdaman, O Ginu, ba mung uli king kekang kayarian. Ban kanita, datang ing aldo, potang ikaming mangailangan karing panalangin da ring kekaming familia. Atyu la at daramdaman da kami. O Ibpa, e la pu mawawala keng pusu mi, at maniwala kaming ila man e la mawawala king panimanman mu. Pagkaluban mung alang anggang kapayapan ring kaladua ra, O Ginu, aslagan no sana ning alang angga mung sala. Mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra at ding kaladua ring sablang tapat a meko na, king kapamilatan na ning pakalulu ning Dios, mipainawa no sa king kapayapan. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, ing kekang amanu ning bie, pagkalub na king bayung pangabait. Mananu na sanang tanggapan mu yang makabuklat a pusu, mibie-bie ke kaniting tula at ipasyag mi king lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mula ning libru ning Kabiasnan. Ikong pamuntuk ning yatu, luguran yu sa ing hustisya. Ibili ye king pamiisip yu ing Ginu, at pagkapilitan yeng panintunan king mitmung katapatan. Akit de retang lubus manalig keya, at pakit ya karetang alang kapikakunuan keya. Dapot miwale la king Dios detang ating marawak a kaisipan at mangmang kapin nung subukan me. Mangapakarine kamu. E ya lungub ing kabiasnan king taung marawak a kapagnasan, at e ya manuknangan kapilan man king taung ali pa ning kasalanan. Lumaut ya itang banal a Espiritung talaturu king mapaglinlang. E ya magdatun king taung ating marawak a isip, at labanan na ing keyalang hustisya. Metung yang Espiritu ing kabiasnan a mitalaga para king akayap da ring tau. Dapot e ne patawaran ing ninumang magsalitang kalapastangan king Dios, uling balu na ning Dios ing kekatamung panandam at isipan, at daramdaman na ing balung amanung kekatamung sasabian. Anti na ning atyu ing Espiritu ning Ginu king mabilug a yatu, at atyu king gamat na ing sablang bage. Balu na ing balang amanung sasabian da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing dalit a pakibat, pupurian ing kabiasnan ning Dios, ing pakibat tamu. Tairan mu ku, O Ginu, ing dalan painturu king bie alang angga. Ulitan taya pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku, agyang keng marayu, atalastas mu ing isipan ku. Akakit mu, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king alang angga. Bayu ne ayagkas ning asbuk ku ing amanu, balu mu no ing sabian ku. Kambe ning kekang upaya, ingatan mu ku. Alang makalingad king bie ku keka, ing kabiasnan mu lalagpas king kaisipan ku. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Nuka mu malyaring munta ban takasan da ka, nukarin da ka malyaring asalikutan. Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karinan ding mete, karin atyu ka mu rin. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king alang angga. Sulapo ku mang lampas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal king albugan, karin atyu ka ban mu kung tairan, atyu ka karin ban aku ing kekang saupan. Pakibat pu. Tairan mu ku, O Ginu, king dalan painturu king bie alang angga. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing kayang alagad, e la kapilan man mawala ring panibatan na ning pamikasala, dapot makapangilabut ing karanasan na ning taung panibatan na niti. Mayap pa ing isabit ya king batal na ing metung a maragul a gilingan batu at iyapsa ya king dayat malat, kesa king maging sangkan ne ning pamikasala na ning metung karing mangalating deti. Anya, mingat kayu. Nung mikasala ya ing kapatad mu, pangamuanan me, patawaran me nung sumisi ya. Nung makatipitung ukdu yang mikasala keka kilub na ning patingapun, at makatapitung ukdu yang lumapit keka at sumabing, "Sisisi ku," sukat meng patawaran. Ngara ring apostol king Ginu, "Dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan." Pekibat na ning Ginu, "Nu atin kayung kasalpantayanan a kasindagul na mu man ning butul mustasa, asabi yu kaniting dutung a sikomoru, 'Mabagut ka at iyalis mu ing kekang sarili king dayat malat,' at mamintu ya kekayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Minsan pa pu, kwentong makatakut kaniting novena tamu para karing miangubie at mete. Oh, makatakut. Metung pung makatakut gawan tamu king bie, wa pin ing magpatawad. E ku balu bakit tatakut tang mamatawad, mikakunu tang mamatawad, singkasyas pusu e ta bisang mamatawad. Tatakut tang mamatawad. Ini pu ing makatakut. At ban eksplika neng masalese kekatamu, ausan ke pu ing seminarista tamu, i JM, para ipaliwanag pu kekatamu. Nung mikasala ya ing kapatad mu, pangamuanan me, patawaran me nung sumisi ya. Nung makapitung ukdu yang mikasala keka kilub ning patingapun, at pitong ukdu yang lumapit keka at sumabing, "Sisisi ku," sukat meng patawaran. Kapatad kakaluguran, mayap a bengi pu kekayu ngan. Atin pung metung a masanting a kuwentu nang Nelson Mandela. I Nelson Mandela, metung yang sikat at inspirational a meging presidente ning South Africa anyang 90s. Misan a aldo, i Nelson Mandela, nilub ya kanu king metung a restaurant para mangan. Atin ya kanung ikit a metung a taung mamangan, at ining taung ini pamilyar yang pamilyar kaya. At kabang pagmasdan neng Nelson Mandela ing taung pamilyar kaya, apansinan da ring bodyguards na ing taung pakalawen neng Nelson Mandela, manimawas yang karug-karugan. At e ya makapangan masalese. Anya ining presidente, peyaus ne ing metung a waiter at minorder yang pamangan para ketang taung manimawas at karug-karugan. Anyang meyari yang mengan itang tau, linapit ya king presidente at saka ya pesalamat, kaybat meko yang malalagua. Kitang da ring bodyguards na nung kilala ne itang taung aita. Iya pala kanu itang guardia na magbante kaya anyang kilung de. Ngana pa, "Aldo-aldo pasakitan na ku, pane na kung bubugbugan, at pota mipakera na ku, at saka na ku imyan at panduran. E malalagua ing pegdalanan ku king taung aita. At ngening malaya na ku at meging presidente ku pa, bala na ganti ku keya." At kitang da ring bodyguards na, "Ot e me ngeni gantian, ngening agyu mu naman gawan iti, at agyu me pang pakulung?" At mekibat ya i Nelson Mandela, "Ing karokan kapilanman e mate at tuknang nung ing pakibat mu king karokan, karokan mu naman. Kapilanman e maging solusyun ning karokan king karokan a pagdalanan at panandaman tamu." Nung apansinan yu pu, balu ne pa at akikilala ne pang Nelson Mandela itang guardia a migpasakit keya. Balu neng balu at balu na pang iya itang uling akakit ne pang magnerbyos kabang mamangan ya. Atin yang bodyguard, pwede neng pabugbug. Atin yang upaya, pwede neng parakap, pero e na gewa, mas pinili na ing kayapan. Ing karokan naman agyang nukarin atyu ya. Atin king pamilya, atin king relasyun, atin king pamikaluguran, at atin mu naman king obra tamu, at lalung-lalu na atin mu naman karokan karing lugar a panatilian tamung kabanalan, kalupa ning pisamban. Alimbawa, king pamilya, i mama mu paypagal yang magobra bilang metung a domestic helper king abroad, kabang i tata mu gigisangan na la ding sweldu nang ima mu king alak, sugal at babai. King pamibarkada, ing best friend mung kakaluguran mu na manibat anyang malati ko pa, inya palang balak tagal.